B プラス V、ING。行くとか来るみたいに予定を表すときに現在進行形を使って未来を表現することができるんだ。形は現在進行形だけど、意味は近い未来を表しているんだよ。例文を見てみると、私は明日ジェット機で旅立ちます。I'm leaving on a jet plane tomorrow. I'm leaving on a jet plane tomorrow. 明日っていう近い未来を表すために、I am, I'm leaving。現在進行形が使われているよね。次の文も同じ。彼女は今晩のパーティーに来ます。She is coming to the party tonight. She is coming to the party tonight. B 動詞プラス動詞の ing、coming。今晩っていう近い未来のことを表してるよね。そして最後の文も。I'm coming. I'm coming. 今行きます。今すぐのことを表してるよね。未来文 B プラス ING でたくさんのバリエーションを増やしていこう。